Medo ŋdɔ na mia katã kɔ va Eŋenyigba TV dzi. Egbea nye first February ta medo happy new moon na mia katã afi sia afi ke miele le video ya kpɔm. Infact enye konyi ƒe nane alo avifafa ƒe ŋutinya alo nyadzɔdzɔ yi ke míbe míaɖe kɔ fia mi nukpɔlawo. Ok, nye ame yi ke le nua ƒom woyɔna nye be Christian Afiabo alo Civist. Ta kpui ko nanewo va le edzi yim le xexea me tso January 30th. So nanewo le edzi yim le Ghana menya menya kpɔkpɔm o alo mesɔ to kura o. Gake susu ya ta alo ɖoɖo ya ta nua katã va dzi yim ame aɖeke menya o. Mawu ɖeka ko. Le security forces wo me abe police service, Ghana police service abe 30th January 2021 police commander paa le Ghana fi ya eŋlɔ lɛta be xexea me eti ye ko ye ŋutɔ da tu eƒe ɖokui. Ko ne míbe yeage ɖe nya ya mea, we eɖe fu gake susu ya ta ye ŋutɔ tso kɔ pɛn kɔ nɔ anyi kɔ ŋlɔ be agbea me ti ye ko wòaɖe tu akɔ ɖo eƒe ɖokui dzi ada. Menya ese le afi ma o. Ta ame aɖeke matia a conclude o. Gake ame ɖewo nɔ biabiam be ɖewomahĩa maybe nane ta wòwɔ nu ma ɖa ale be ŋukpe aɖe gbɔna medi be ŋukpe ma nelé ye o. Ye ame aɖe hã gblɔ be maybe nane dzɔ le afi aɖe godzi abe wowɔe ke abe gbɔgbɔme ƒe nanewo ta menye be amegbetɔ mate ŋu atso ko akɔ tu akɔ do eƒe ɖokui dzi o alo maybe ke nane gbegblẽ le yeƒe susu me gake xexemea evidence aɖeke mekpe ɖe eŋu o ta enya ko amewo gbɔgblɔm. Egakɔ kpe ɖe xexemea ŋua egbea dzoɖagbe egbea dzoɖagbe ŋdi kanya one constable like that eya ekɔ tu kɔ do eƒe ɖokui dzi da le wash room hã le wash room alo afi yi ke wodena gaze le kafra. Eta nenema eya wɔe ma. Gake susu ya ta ya kɔ tu kɔ ɖo eƒe ɖokui dzi ko da ame aɖeke megɔme se o ko. Ewɔ abe le police service alo Ghana security nu ya enu ya ke dzɔdzɔma ame aɖeke menyanyam o agblɔ fia o. Gake enye nu nye ŋkunu ƒãa ne míbe míage ɖe eme alo míage ɖe emea, enye nu ɖefu na ame ƒe susu ƒãa. Gakɔ kpe ɖe ema hã ŋu somewhere 2017 2017 April go dzi hã police woman aɖe hã nɔ ye hã da eƒe ɖokui e commit suicide hã yevu be ye ŋutɔ wu eƒe ɖokui le Upper East Region. Ke hã police commander tɔ edzɔ le Asin ye hã Ghana dukɔ koe. Asin le Central Region ƒe akpa ɖe godzi. Ta hã dzɔ egbea dzoɖagbe mi gbɔgblɔ ma constable tɔa ye hã ele Togo nu ya amegã aɖe yi ke le Ghana fi ya ye hã nye one of the politicians ya ŋu dzɔm wole hafi wova wɔ nu ma le eƒe aƒe me alo afi yi ke wodzɔdzɔm. Ta nua eɖe fu eɖe fu. Ta eɖe fu enye nu he susu ƒãa. Ta enukpɔlawo ŋutɔ miate a a judge ɛhɛ míawo ya xeyi ke dzɔa míakpɔ akɔ va ne mi ne miakpɔ ale be miase nu yi ke miakpɔe eye miase hã nu yi ke le edzi yim. Gake ava gblɔ be nu ya ta nu ya dzɔ xexeme ya unless mítɔ ɖe kpeɖo nane dzi alo evidence aɖe dzi. Eye fifi laa fifi laa míele nuwo me kum míekpɔ kpɔ evidence aɖeke aɖeke o. Ɛhɛ report ko nye míexɔ ye míele eme dzrom ta akpe na mi. Ta míenɔ eŋenyigba kpɔm ale be ne míele eme kuma ale ke wònye kɔa míele nu enia nyadzɔdzɔ mamlɛawo kɔ ge akɔ vɛ na mi. Akpe na mi. Police commander ƒe picture nye afia ge mele na mi. Constable hã ƒe picture nye ya kpɔm miele. Ta police woman ya ke gblɔm mele be ya da eƒe ɖokuia ya tɔa eƒe srɔ̃ɖeɖe ƒe nya gome nye tɔ le Upper East Region. Ta eƒe picture nye ya fia mele mi.